Kuoneka kobiriwira bwino ku majete udzu komanso masamba amitengo akuoneka mopatsa chidwi mosagwirizana ndi dzuwa lomwe lavuta kuno kuchikwawa. Lero ndi tsiku loyamba mwa masiku ena angapo mu ulendo omwe bungwe la African Parks lakonzera ana osiyanasiyana kuti adzaphunzire ndi kuona zambiri zokhudza chilengedwe. Ulendowu uli ndi mndandanda wa zochitika zomwe anawa akuyenera kuchita. Choyamba mtsiku la lero ndi kukaona mikango mochita kuyitana. Pa Chingerezi akuti lion call up. Koma ulendowu usanayambe, anawa amvekaye malamulo a ulendowu. Peter Mtsukwa ndi mmodzi mogwira ntchito ku majete ndipo ndiye mwakufotokozera zambiri anawa. First thing, I've seen you are more of fun, but you need to observe noise. The reason why, because we may have other animals. If we scare the animals, two things can happen. It's either they may run away from us or they may run after us. So we need to make sure that we observe noise. We should see that animal. The other thing is about litter. I've seen others you are doing littering. Don't litter. I said and I repeat. If you are found littering, it's a crime. Had it been that was taken seriously, you would have been charged the crime. So don't litter. My emphasis will be on noise. Don't make noise. You know we are in an open vehicle. So if you are making noise, for example, I've met an elephant. We have scared it. Instead of it going away or running away from us, it may be after us, charging against us. So something can happen, either injuring us or killing us. So I don't want you to pass through that situation. But I wish you all the best. As I said, we are going to be with Craig. Craig is a monitoring officer who's going to lead us into lion call-up. He's going to tell us almost everything. What are we expecting from the activity and how are we going to do the activity. So I'm wishing you all the best as we are going for lion call-up. Let me just emphasize, at some point we may have lions 2 meters from us. Don't be scared. Don't be scared. They are very good animals. You will like and you enjoy it. Thank you. Wish you all the best. Are you ready? Yeah! Tamba ulendo upita ku lion call up. Chilinda nyamato siyana amene akuchokeranso madera mosiyana kufika kuno ku majete. Ulendo menewu achinyamata amene amakhala kuphunzira zosiyana zokhudzana ndi zachilengedwe komanso kudziwa kuti kodi moyo wakutchire umakhala motani. Ndi monga mmene tanenera tikupita ndi achinyamata ku lion call up. Tikumana ndi Craig posachedwa pompa. Iye atifotokozere bwinobwino. Eya moyo wakuthengo ndi mmene umachitikira mmene maoneramo. Koma tikumane ndi Craig posachedwa apa naye akhala atifotokozere bwinobwino kuti kodi lion call up imachitika kumakhala zotani. Atifotokozere china chilichonse bwinobwino. Tikadziwa bwinobwino kuti nkhani ya lion call up ndiyotani tifunsenso kwa achinyamata awa mkati muno kuti atifotokozere kuti akuyembekezera zotani akukaona chani. Sife tungodziwa za lion call up koma Craig ndi amene atafotokoze bwinobwino. Mmene ndikuonera Craig ndi uyo ali mbali yawo kukuyi. Ndi mwina asanakwere mkati muno timufunse mafunso awiri atatu atifotokozere bwinobwino kuti kodi tikulowera kutiko. Chifukwa tikungodziwa kuti ndi lion call up komano kwenikweni chikuchitika ndi zotani kumeneko. Craig anatengaponso mbali pofunsa anawa mafunso azomwe amadziwa zokhudzana ndi mikango ndi cholinga chowakonzekeretsa m'maganizo mwawo. Touch lion. Oh, you've been promised some unrealistic things, unfortunately. I'm sorry. We are going to be very close to a lion, though, and we're going to go and call one up, okay? And the reason we're doing this call up is to habituate it. Do you guys know what habituation is? No. Okay, so what habituation is it means to make something very used to you, okay? And there's a number of reasons why we want to make them used to us, okay? One of them is so that we can dart them and then we touch them. But that's not the reason why we dart them. We dart them to put collars on them. Why would we want to put a collar on them? Yeah? So Ooh, okay. Yes! Okay. Wait a minute. Yes, ma'am. I'm getting answers there. So now those to be on camera. Okay. So who gave the answers? Anthony. I will take it to them. Here you go. What's your name? Crystal. Crystal. Why do we put collars on lions?
To know their identity. What's your name? Mike. Mike. Why do we put collars on lions? To know their identity. Incorrect. No, I'm joking. But it's not the only reason, okay? Our collars are very special because... Whoa, what do you want to say? They can track people. People? No, lions. Oh! They can track what? Lions. Why would we want to track the lions? So we want to know where the lions are and what the lions are doing. Why would we want to know where the lions are? Yeah? So that if anything bad happens to them, you should quickly reach them. So he said that if anything bad happens to them, we should be able to reach them. And that is... You're in love with my microphone. I do like it, Okay, sorry. you can Would have you it. like to walk with it? Thank you. Go and get that. Okay. Can you answer that again? So that when the lions are in danger, you can quickly reach them. Okay, and what about if the lion breaks out of the park? You can also track them. Let's put our hands up. Answer that question, please, sir. They can maybe eat pigs or other animals outside. By parking there and watching them, okay? Is everyone excited? Yeah. Okay, cool. Alright, so that's it. Mene wafotokozeramo tikupita kukaona ma lions. Kumeneko akuti imakhonza kuyandikira. Nde achinyamata onsewa amene ali kuno apita kuti akaone mikango ili pafupi ndiwo. Nde ndikhale ndikufunsanso zosiyanasiyana anthu osali kunomo kuti kodi akuyembekezera zotani. Chifukwa tikukamba pano pa ndi mkango tweti. Nde ndikhale ndikufunsa mwa achinyamata amene ali kuno kuti akufuna chifukwa mwina ngati akuopa mwina angotsalira kuno. Nde ndingowafunsa awiri atatu kuti akuyembekezera zotani ulendo umene tikupita. Nsati kuyambira kutali amene ndili nawo pompa. Dzina akonda? Tinangane Paul Makazi. Paul Makazi. Wamva kuti nkhani yomwe tikukachita uku kuti ukaona mikango? Yes, Ati ukuyembekezera zotani we? Ukuyembekezera kuti tikaona mikango yabwino komanso tikatha kuyandikira mikango. Yabwino makhayota yama looks chanchana. Yathanzi. Yathanzi. Nde kumene kuti akapeza mkango. Sukathawa apapa? Sukathawa? Are you sure? Yes. Are you sure? Yes. Wanduza kuti sakathawa. Koma timveso kwa ina awiri kena kuti nyamukeso. Yeah. Hi. Hello. Hi. What's your name? Conrad. Have you heard Supita kuona mikango? Ndipita. Upita? Tell me about it. Are you excited? Yes. Tikapita kukapeza mikango kuko. What will your reaction be? Andofuna ndikaigwire. Ukaigwire? Are you sure? Time ilira ndikuona. Can you touch a lion? Mkango tumalekeza papa. Okay. This one says mkango afuna kaugwire, but ulendo numene umene tauyambau lion collab. Tikayitana akutero ndeka khala pafupi. Nde tatiye ntonse tikawonere limodzi kuti kodi umene kuchitika zotani ulendo wathu opita muthengo kukaona mikango wayambika. Tiye ntiyendere limodzi. Samantha akunena ndi zoona anawa sakufuna kuthawa mikango akukayionayi. Majete ndi mmudzi wa nyama zosiyanasiyana. Mukanthawi kochepa takumana ndi njovu yomwe ndi mmodzi mwa nyama 5 zikuluzikulu zakuno ku nkhalango ya Majete. Sitinayende mtunda wautali manong'ono wamveka kale kuti pena pake apo popali mikango. Mumve mene ndikuyankhulira mu mikango ndiyoopsa. Ndi anatiuza kale kuti sitikuyeneka tizisokosera chifukwa chake ndikuyankhula pang'ono. Ndi tikudikira paja kuti lion collab ndi imene itachitike. Nde mbali yawoko ndi kumene kuli mikangowo koma ili mkatikati. Nde akufuna kuti apange zija zoyitana zija kuti mwina ikhale chakufupi kapena ngati kuli kusintha kwina kuli konse timva chapomwepa. Koma ife tonse ndi ana mkati muno tikudikirira kuti tione mikango imene akuti ili chakufupi. Nditatiyeni tonse tionere limodzi kuti kodi mikangoyi tiona ili potani. Koma ndikuona Craig kutsika mu galimoto. Paja mikango ndiyoopsa timva kuchokera kwa iye kuti zikuti bwanji. Koma no tonse panopa tili ndi mantha kaya china ndi chimwemwe chifukwa tifuna tione mikango. Sitinayende mtunda wautali yayandikira. Tiyeni tonse tione. We spotted the lions and they already made a kill. They've just killed the waterbuck. So we're not going to go after them with the caller anymore. We are just going to drive in and watch them and try and get some good photos of them, okay? You guys happy with that? It's lions, guys. It's freaking lions, okay? Yeah, so that's pretty much the plan. Peter doesn't seem excited at all, so... No, I'm excited. Okay, good. He's very scared to drive this big truck in there. So don't go too far. Just stay on the big road. So guys,
Wait a minute. Guys, hello? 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 Shh. Ndi mikango ija kuti ili pafupi apo. Sitinaende mtunda utali. I feel very excited. I'm partly scared though, cause they're lions. Yes. Touch it. Yes. I feel very happy because I want to touch it after I see it. I feel very happy. Yeah. Yes. Alright. Mikango ija nde ili chakufupi. Zikuoneka ngati chili pafupi kwambiri. Mikango ija tayiona. We didn't have to go through the whole process of calling them chifukwa chakuti ili chakufupi kale. Nayi imene mukuonayo ndi mikango. Nde tonse muno tikhale chete tiziyang'anira tione kuti kodi mikango ikupanga zotani mbali imene iliyo. As we have seen the lions, they are eating the carcass. They have just hunted, they have just killed. These lions, there are 2 males. So as they move as the males, they do hunt and kill a prey. So what is happening there? It's like the moment they are done with the eating the carcass, they are going to at least stay for some hours or some minutes, then they will start again hunting for another food. Sometimes the lions, they may take a week without getting food, if at all they are not getting the animals. So as we were doing, or as our plan that we should come and do lion call-up. Fortunately enough, we have seen the lions. They have already killed the prey, and they are now taking the prey. They are now eating the prey, which shows that whatever we planned, we are going to proceed with our plan. But this is how the lions do their hunting. So they have killed a water buck. They have killed a water buck, and once they finish, they will leave the territory for another site. Thank you. Ulendowu sunathere pompa. Greg ndi ena anali mugalimoto yoyamba aja adatsogola kukasakaso mikango ina. Ndiye pano tauyambanso ulendo walondola. Kodi ipezekanso imeneyi? Ngati mwa ulendo olondola mikango, mwayinso una nyama zina ulipo waukulu. Iyi ndi ng'azi, ndipo pa Chingerezi ndi anaconda lizard. Onena amati ndi ng'ona zomwe zidatsalira pa mtunda zili zazing'ono nthawi yokalowa m'madzi ndi mayi awo itakwana. Iyi ndi nyala, imodzi mwa nyama zomwe zimakhala pa chiopsezo ndi mikango, mimbulu, akambuku komanso ng'ona. Munkhalango yotetezedwa ya majete munadutsanso mtsinje wa Shire, momwe mulinso nyama za m'madzi zosiyanasiyana kuphatikizanso zomwe zimapezeka pa mtunda ndi m'madzi momwe ngati njoka, ng'ona komanso mvuwu. Tsiku la lero anawo achita mwayi kukumanizana ndi mvuwu. Koma tikadali pa msewu, ulendowu ndi olondola mikango ija. Takumanizana nayo. Komatu uwu tiutche mpingo wa mikango. Tangoganizani mikango yoposera 8 pamalo pamodzi. Kolapu yachitika anawo asanafike, koma chachikulu ndi chokuti anawo tsopano akuona mafumu a nkhalango angapo fupi anawo onse ayimirira. Mwina nditi anatonse. Ena mafoni m'manja, ena kufuna kuona chabe. Maso ndi mikango yakhala ikukambidwa ija. Na mbali inayi nkumamvetsera kwa Greg zambiri zokhudzana ndi mikango. Do you guys see that male lion at the back there? Can you see he's scraping his feet? Yeah. You know what he's doing? No. He's marking his territory to show the other male lions that this is his
Okay, and in between his toes, he's got glands that secrete like a, I don't know what it is, like hormones that basically tell all the other males he's here and he's fit and he's very strong. And look, now he's going to spray up against that bush. Look how he's lifting his tail. And is this one on the left here a male or a female? Male. Hey? This one right here is Yeah. male. And the one to his right? Female. Female. Why is it a female? Male. That's a male. Yes, it's a male. And the one behind them? That one with the Female. collar? Female. Female, okay. You have to look at the male. Nice. And why do lions roar? Okay. Communicate, yeah. Sorry? She said what? We saw a lion there, like scratching its feet to show that it's his territory. Yeah. Yeah, so he's got glands in the bottom of his feet between his toes. No, between his toes. Yeah? To drive other animals away. That's true. Maybe they do drive animals away, but why would they not want to drive other animals away? To eat them. Wow, that's a great answer. Exactly. So they want to eat them. So therefore, the other animals will know that lions are around. So generally, they only roar once they've eaten and they're not so hungry. When they're hunting, they become very quiet. And what makes lions unique compared to other big cats? Yeah? They're stealth. They're stealth. But leopards are also stealthy. Hey, yes? They're strength. Their strength, but leopards are also strong. Tigers are strong. What makes lions even more unique than those ones? What is a group of lions called? Pride. And do you get a group of leopards? No. No. Do you get a group of lions? Yeah. Yes. Do you? So, lions are unique because they live in big groups called prides. They're the only cat that lives in a social group, okay? That's what makes lions so strong. And do young males stay in the pride? What? That's an incoming male. Uyu ndi Kim. Kuchokera kunkuno ku nkhalango ya majete, ndipo kachida wanyamulako ndi kamene kamathandizira kudziwa ngati mikango ili pafupi kapena patali. Zina lako ndayo. Makhala. Tandiuza kumva bwanji kuti mikango iona pafupi kwambiri chonchi. Ndikumva bwino kuyamba kuona mikango. Ndikoyamba. Ndikwanisa kukhale mbali menda khale ne kuti one bwino. Ndikuva chani. Chebo ndikutsitse ukangoyomera pafupi ukangogwira pasana chonchi. Hayi. Ngoba ikwela. Onina kuti mikango imajani kudani. Chabo maganizo hana osiyana mtenge maganizo kabisa. Ona mikango. Kuva manje. Kuva bwe. So ufuna kuyandikira kwambiri. Ichifukwa chani ngoba iwe. Ona mikango ingati.
mikango 8 wauza chani amene sanabwere kumajete ulendo ndizauza zokhuza za mikango ndiyo sangalatsa chabwino mene mwenimene tambera kwa ana osiyanasiyana amene tili nawo muno zambiri zikhale zikuchitika ili ndi gawo lina mwa zinthu zambiri zimene zichitike ku adventure imene kwa lero kwatha ana aona mikango ndi nthawi yobwerera ku kampu tsopano zambiri zakhazikika m'mitu mwawo akafika ku nyumba kwawo makolo akamvetsanso koma ulendowu wangoyamba zambiri tikhale tikutambasula masabata akubwerawa bwanji mudzakhalenso pomwepo kuti mudzaonenso kwina komwe achinyamatawa akulowera koma kwa lero mwana aliyense ndokondwera. kuyambira mchaka cha 2014 mpaka na pano experience ife kudzera maphunziro aluso la technology expertise takankha achinyamata ambiri omwe pano amapanga ndalama zawo entrepreneurship. Now welcome to 2025 kuyambira pa 6 January Sanweka Training Center Blantyre Lilongwe ndi Mzuzu maphunziro aluso la ntchito zamanja za technology msabata zisanu 5 weeks fizi kuyambira 95,000 kwacha komanso imvanizi maphunziro ena amiyezi yokwana 4 fizi 360,000 kwacha dzalembetseni lero Sanweka Training Center 2025 kulibe kuphethira tikuta pang'ono dola lololo.